Wah, itu dia tuh. Pelangnya. Oke, Bang. Siapa, Bang? Bang Herman. Nyok ah, kita langsung masuk aja. Ayo, Bang. Assalamualaikum Bang Herman. Waduh. Lagi Lu berani banget mancing. Iya. Widih, ini nih ikannya. Wih. Lagi ngapain, Bang? Aduh, biasa lagi begawe nih, Bang. Luar biasa. Lagi menjair. Kayaknya ikannya luar biasa banget, banyak luar biasa. Udah susah kehitung aja. Abang mau ternak, Bang? Apa mau budidaya ikan, Bang? Ceritanya kita mau beli. Iya. Kita mau nyobain. Pengen tahu, ya kan? Makanya kita langsung datengin kemari pembudidayanya. Wih, Bang Cobek ternyata luar biasa nih. Suka doyan ikan juga ya. Ntar kalau udah gede tinggal goreng, Bang, ya? Goreng dan dipepes. Iya, disambelin pakai cobek, Bang. Yo ai. Iya, iya. Disayurin. Bang Herman, Iya, Bang Ebek. Ini ikan apa ya? Ini ikan nila merah, Bang. Jair nila merah. Udah usia berapa ini, Bang? Ini udah usia kurang lebih 2 bulanan deh. 2 bulanan. 2 bulan, 3 bulan. Ini ceritanya lagi dipanen apa gimana nih? Kita mau jual, Bang. Mau jual langsung? Iya, kita kalau jual bibit. Oh. Berapa ini per kilo atau berapa? Kita per kilo per apa kita layanin dulu lah sebelah ini. Kalau per kilo berapa nih untuk jair nila ini? Per kilo murah 60.000 doang. 60.000. Wah, terjangkau ternyata. Boleh lu datengin deh kemari tuh. Murah, Hasilnya mantap. Wow, luar biasa. Ayo Bang, Abang boleh sebutin deh alamatnya biar orang-orang pada tahu nih. Ayo Bang. Alamatnya di Jatimulya, Bekasi Timur, atau via Maps bisa bibit ikan Jatimulya. Untuk nomor telepon ada di sini nih. 0895 2486 0212. Oke, Bang. Abang bungkus nggak nih, Bang? Bungkus. Wes. Lanjut ini Bang. Angkat masuk. Yuk. Berat, Bos. Bang, ini ikannya makasih banyak ya. Ya, sama-sama Bang Ebek. Iya, ntar kalau abang panen lagi, saya datang lagi kemari ya. Iya, oke. Kayak Uset, teh, ini kan berat. Aduh. Oke. Oke, Bang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.